Díomh is mise Sibéal agus fáilte go dtí mar hachinn beagchéin I rachar an glas na mí. Tá mé gal óra na chascaí banneomh agus an tanamatá ná cúlantí agus tá muidir fuir roisin go cairúlam an piano. Nis, casam mo tríbe dús. Tá tíar na nóga chúlantí Nis, bu even le méid dá gasach sibh an tóir an seo lom. An ché lína ná tá tír na nóg chúlantí, so tá tír áling go rií óga chúlantí san gáirí tíhir go a haach. Casam mu in méid sin na chéile. Tá tír na nóg chúlantí. Má sibh, an ché lína eile ná tír áling tí na chéile. So níl an tír seo furfa ach tá sé go háling mar atá sé agus tá sé beag an on tí na chéile. Casam mu in méid sin na chéile. Tír háling tí na chéile. Má sibh, locht chead a chus ag siúl na slí. So tá an méid sin anmhí tíhir iad a cháirdín hain agus tá chead a chus arthú agus tá siad a siúlthart a déanana rud hain. hAon, dó, trí. Locht chead a chus ag siúl na slí. Gan bróg ortha ná léine, so níl éadaí ortha cosú lomsa nó lása, tá siad gan léine agus gan bróga. Déanana muid an méid sin. Gan bróg orthú ná léine. Gan béarla acu ná Gaeilge, so ní labharann siad Gaeilge nó béarla, labharann siad teanga iomlán difriúil agus ní higann muid ach sin éon tríocht. Gan béarla acu ná Gaeilge. Nis, casam muid ó thús go deire agus tá súlam go maireann sibh soltas agus go ganan sibh go háard lom. hAon, dó, trí. Tá tír na nóga chúlantí. Tír háling tí na chéile. Locht chead a chus ag siúl na slí. Gan bróg orthú ná léine. Gan béarla acu ná Gaeilge. Iontach má sibh gur míle maithagaí a socht an tóin seo chasalom agus tá súlam go bheiceanna a ríist go luath sibh. Slán!